Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Action! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Sabado night, sumuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado night, syempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night, oh Sabado night, ito'y bigay sa akin. Oh Sabado night, cool na cool sa akin. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! My God, I take drugs. Night Patrol! Aksyon Night Patrol 54! Sa liwat manyong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati Region 1, mga palanggan kita sa nabinin isa ka oras. 13 minutos karon nga adlaw Sabado night, petsa 5. Sabado naman ng edisyon sa insining nga para tutunan sa kanang liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sila nga pagtulong sa pinakaulihi labas. Atipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sa Kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong siling Patrol 3 na bara patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakamahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Tanan naman nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto pang Sabado night. Aksyon na Nikiraw. Ato na pagbantay sa mga update sa nasyonal kag international news center sa Action Radio Bacolod. Pang Sabado night, buylog nato ng puwersa. Action Dale Salazar. Updama kita sa atong siring nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM Baikin.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdilin nyo ako sa nabilin. 11 minutos. Kag-isa ka oras, diri sa inyo, pala, tuntunan, aksyon, night patrol, program. Aksyon and read, away din ako, nga kwanaw, nga team song di, Feliz Navidad, kasi sa isa guro ni, hindi ni ko kumplitong isa, tingala ko nga, kaya na panulok-tulok ko di. Ikaw wala pa di siya. Ari saya gali ho sa piyak nga linya ho. Oh, check ta. Action Henry Spulgar. Ari na siya. Kwanta bi, birahon ta ni siya wa. Oh, dyan ay ka, kito nagdubli. O, liko na off to sa isa. Okay, ara na sa. Abi, liwaton ta. Oh. Ara, pagyapon action hindi. Okay, sige. Balik ta. Tingala kung ano kulang-kulang kay kulang din ba siya gali. Sige. Okay. Sige na mga yada, kagyado ah. Taser lang to, taser. Maninoy. Prepara ka lang da. Kay sihado, kang sihado, gigil na. Okay, yado, kanto na sa kwano kalendaryo ah. Lapis kag ballpen, preparar pat ini ang numero. Sirado 20 Dias ang nabilin. Kag magabot na ang adlaw sa Pasko. May nabili pa kita kabali 27 Dias. Goodbye 2020. Welcome sa 2021. Kabay pa ang hirap mga muyo sa tanan. Bilog kakalibutan. Vaksina para sa corona virus. COVID-19 ipaskwa. Vaccine para sa bilog nga pumuluyong Pilipino kag sa bilog nga kalibutan. Taran-taran nga matagpanamati naton sa diin kaman, sino kaman. Kami diri ang inyo kapamilya sa DYEC Action Radio Bacolod. Abansin nga dahil nagatamya sa inyo sang malipayon nga Paskwa kag mahaw mangoyaon nga bagong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. 8 minutos pa, Anabilin. Antes kita magapangot sa takna nga alas 10. Una kabayan sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa kalaban sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa aton nga immune system. Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porso sa ato sa papalagad ginadulong sa
aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang iniman nga porsyon sa ato siling Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. kag ini mga porsyon sa aton siling nga pagpalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sa DTX Favorite Capsule sa imo nga pag-exercise hindi Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. check attendance lang si Flor de Lisa Barillo. Check attendance man si Kaiser kag si Kiana. Ginatamyaw ni Rogelio Barcasi. Ibo ni Butser sa Germany. Check attendance na siya. Marlo Lopez, mayong gabi lang kag mayong nga pagpaurok-urok amo man kay Alex Montesa. Nonoy manggubat sang Robilio Taxio. Gapa urok-urok man pamati sa aksyon Night Patrol sila ni Janet Ledesma. Kompleto na sila. Si Kagawad Diyos ko Roselvas ang barangay Son 5 more siya. Ginatamyaw gid ni JP Ahina. Mayroon ko nga pagpaurok-urok. Pamilya Awing dira sa Mansilingan. Ginatamyaw kamo ni Toto Sammy Roger Awing. May lang nga pagpaurok-urok. Maricel Arevalo Bindol, Juan Roberto Ranit de Dios Sr. Ara na sila. Ga-check attendance lang. Kay classmate Ana Miliebo. Bayad lang nga gabi. Kay classmate ko Ana Miliebo dira sa Germany. Kapaurok-urok na sama. Sa Escalante, always nagamonitor ang pamilya Lorenzo Olmido. Alin kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido. Ayos, ayos. Sige. Check na ito sa Liga Patrol 3 Navarra Patrol. Iwata kamustahon ang paglibot naman ni Aksyon John Diaz. Sa katapusan nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol program every night. Kada gabi siya na ginang nagahatag sa aton sang sitwasyon sang Bacolod every time nga maglibot si Aksyon John Diaz. Observation report sa aton sining Patrol 3. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aris Action John Diaz sa Patrol 3. John, good evening. Please come in. Hello, good evening. Actually, Eric lang gabi sa totalan nga mga kakson. Yes. Karon nga gabi, Eric kami diwa. Maano to danay, mabinukid-bukid sa didanay. Oo. Matumpok-tumpok sa do namin iguro mangkarga tapas sa didanay tubo. Ngaman. Ang damo gid tubo nagkaraula sa tunga-tunga sa intersection point sang Bangga Metal Action Eric. Delikado. Delikado, may natugaplak na karon nga gabi. Motor. Motor tiro ito Wow. nagmarka gito ba ko Oktubre pang Maskara Festival naglabot Disyembre ba? Kay may gini ko may perma gidi sa may Bangga Metal. Sus. Ang laing si Redrick dondo mo to naligat tuig nga may ginsaruso dito lang sa lakyan to lang nawasak ito ganing ulo sang lalaki ito nga sakay sa ang Oh. Dali lang. Check tayo si Action John Diaz sa Patrol 3. Kay nautod ang iya signal report sa live dira sa bag-ulang na ula kag nawasaag nga tubos tong adalan delikado. In fact may nagkuha gani, may slide na nga motorsiklo according kay Action John Diaz. So delikado gyud sa ato nga mga motorista. Abiso lang ha basta makalabay kamo dira sa gina-report na Action John nga lugar no sa diin may naula dira nga may naula dira nga siling naton bato ha. May gabi dira kay Toto Mark Efren na naga-monitor sa aton Toto Mark Efren ga paurok-urok siya no upod sa iya sining misis kag sa iya kabataan Toto Mark Efren may na dira nga pagpaurok-urok pamati. Balik ka sa Action John Diaz. John, please come back. balik ka din sa may Maskara Festival, Maskara Festival. Balik ka din sa may tinumpok nga mga tubo. Oo. Namin itani ako na mapangos mong tubo. Kaya mapaigad mo na. Kaya kaya tiwai na lisansa. Kaya nagkardunot. Tadi kagalapak-lapak nila. Gani. Matagan nila actually sa mga four-wheel vehicle, mga SUV. Yes. Basta taran ng mga salakyan, abi nila may bumpers to nga. Oh. Kumpok agi nila maglabay di mo. Sini nga gabi, Sus. Kadelikado. Nag-slide na tayo ng motor bago-lang. May gano'n na di. May perma na di sa may duta. Guyayagit ko nung pinirma ito. Susti, dako ang dami sa guyay guro to. At di mo amo kini do pagpulit to maladi ka nagkadto na ginaway ka mo kakirida mo nga may magamakirat ka sa guya mo. Kasi na parso sa banay no kay kagani kay na kumumo ko to sa sementado. Lugay ka gani kirida ko lo kakirida ko tong duta to kay nagtra mo ko to sa tubo to nga nagdagdag yo. Di na nga lugar dyan para nga maabisong mga commuters talaga nagalabay pa. Hindi sa to nga gid actually sa intersection sa Bangga Metal bala sa may X gid. Oo. Diri gid. Bangga Metal sakop sa manong nga barangay na. Barangay Alihis. Barangay Alihis. Sa tubang sang total. Kung maglabay ka da dyan, may mga suga man makita mo man ang tinumpok ka kwanda ka tubuda. Hindi mo siya makitaan kaya rasa sa tunga. Ang makita mo lang ti ko may dako ikaga sana gidi mo nga suga sa lakyan mo kay ginambal ko. May mga salakyan diri mo four-wheel vehicle nga layo pa lang. Gahagonos ang agi. Wow. Pag labot nila sa tunga, gapundo gulpe dumamumo pa kay kita nila magitinumpok di tunga Kadelikado gali na. Gani ang mga bike wala mga motor. Mo gini ang delikado sila. Na tete gaga isisi ang agi ka motor. Sus kadelikado gis lagi na ini. Basta gali tubo gani nga Hindi kaya problema, hindi basta makita action, Eric. Gani, basta tubo gani nga nalapakan nakasalakyan dyan. Dan lugi na kayo dyan. Okay ka duga na mo. Mabalis, maduga-duga na sa mong tima kung gano'n tindisi mo na kung di ka maya mabaliskat kagis na. Gani, temo din ang sitwasyon, no? Ang laing sinidriki, wala pa nga daan traffic light. Oo, Kaya natabo gali, kasi nga gabi, may traffic lights pa. Okay. Gali paglabay sa isa ka truck, nga ba nila sa mga pumulo, dito, tingin ka overloaded, bra, at taas ang karga sa tubo. Yes. Parang lapaw na sa gaid yung kaple, dari mga linyas ng kuryente. Juice. Di may iban din mga linyas sa kuryente, basi lang taga PHS, di kung pila ka mga taga
alihis matingala sila nga daway na sila koneksyon. Oo. Kagagali na karabugto kay may iban diri nga mga kable nga nabugto. Okay. Di karon nga gabi ang traffic light sa mga pumulyo gasiga pa ni kay na. Tapos tong may nagkaula di way na patay ng traffic light di way di traffic light sa may bangga metal. Juice. Sa gabi tao da basit na may bugtaw pa da sa control. Oo. Di sa may traffic light ginade kay basta mo sini oras damo nagalusot oh. Aporti ka tag-as makargada gali sa tubo hindi iya basta-basta subong nyo. Ay, gali. Gaparang lapaw kay Jackson Eric. Di man ni kay gin ano nila ginhigtan da nilang kuryente nagkatuling sineko kay na. Oo. Ginhigtan nilang kuryente kay para hindi bala masangit. Okay. Ari hindi na gusto nga mga kargana ini dring ilaya kay pwede parang na niya sa lapaw? pang duwa ka salakyan. Gasulubra ila karga. Gasulubra ka salig na kay gabi mong Ba- wife namin nagabantay. Gani. Na amo ginao kita mong isa ka trako ang buli ya. Jutay bilin sa buli ira dagdag ni ko. Kita mo na we. Ang tubos sa ang buli no. driver kung may nakamaan kakawigit nilang karga nga tubos buli da. Amo gidi ti oy may mo ni bani. Delikado. Dapat na. ano lang yun nila, do may canvas cover kaya case ang kadagdag ni nga tubo halin sa vlog nga kasangit sa babaw. Oo. Kung tuman kataas ang imong kargada, Oo. masangit sa sa kablis ng kuryente, hindi ka Wow. magkumpiyansa nga tagas ding kable. Oo. Kadugbo di sa mga poste nga daan sa bakulod ya. Oo, gani. Hindi man na pwede guro nga ako maglabay ka ti mambalang poste ti mapasaka ko danay pababaw kay palabyon ta kadanay. Gani, no? Hindi ko guro pwede mambalang ang kable ang linya sa kuryente nga ti ano ko danay mapaigadigad ko danay kay malabay ka. Kadelikado. Gani, gaduga-duga so ang tubos to nga kami mga galabay nga lakyan makitaon bala. Magduga na dyan, delikado. Ginaya sa nagamotor. Gid labang kaginis tumbala. Ito ko na lang alangon mo na. Iba no, ang nag-single pa nga motor do kompensa tapos labi nila do. Ang lain na daanan ni. Alay, cross kakakong di pa nakuha na karoon. Sigurado ko ba si pala dapat para na biktima dyan? Amo pag kung nuway ni may ano di kayo budlay dan dulom nga danang area kita mo Oo. gagonos ang adventure gagulpi ng prino. Sus. Pagkakita ayat ang kanter ganyan ga prino. Ganyan na yung kanter. Matyak ko, pura palayo na dyan. May biktima ginada mo. Makuton tabla si. Isa pa lang to dyan ang biktima kinada na muliskad? Isa pa lang. No, isa pa lang to ka motor kay na. Isa pa lang. Ano to nga motor? Single? Ang single eh. Ano to buaw dasit na ganya? Dasit. Tapos doon sa naglabay to nga. Biskad? Oo, naglabay ng daog. Ng daog sa dulce dahil. Ba? Ano danlog? Danlog eh. Danlog Okay. na. Ano oras kay na no nga? Mga alas 9 siguro to. Ano sa truck sang tubo nga naglabay? Ang panahon nawigit ng kalawigit na lang at tubo. Paglabay sa truck na kalawigit ang tubo. Oo. Delikado printing. na. Dala ang kurente ko siya. Baba, hindi. Traginaw. Nagyanaw. Sa taas lang yung no? Karga. Taas gini. Tumiling ang tubo ni Nong, hindi niya alin sa buli, sa babaw ni nga Sa babaw naglasangin na. Puro tanan sangit din. Okay. Kung sa canvas cover na may arat, hindi man niya madagdag ang tubo. Oo. Tumiling pagsangit, gali, doon na pareho nga doon na alsaya. Oo, kaya saan ka ang ibang talalsik di oh. Tapos yun. Tama kataas lasing ilang pa no, karga oh. Oo. Pero kayo na, nung may traffic light pa na Pag inasan din prano mga alas 8 oh. Lado. pagkagabi na tuway na. Pag alas 9, amo to na, amo na nasa sangit nila ng yung wire na burnout. Okay. Apektado pati sa traffic light. May nasangit ang Iya kasi may wire. cover na linya. Pero ang sineko nakato na din, di ba? O kaya ito wala pag-abot niya di, walang tudubay, mas lakag na kalin. Kinano nila, no? Ginhigtan, uligor at baba daw. Para ano nila? Oo, kaya damo nagigayapan mo, liloy ng mga wire daw. Okay. Sus. Amo pa inanayin, kilikidan, local, inogaduga ang ano. Gani. Bago, kabot sila bago lang gid ang tubo. May man tali ko ng kasigar ng gasolinahan. Kaya makabulig-bulig tayo sa kasana. Kaya patay naman ko sa bunda. Gani, amo na. No? Sus. Nang thank you nung actually ko muna adri sa may area sa itong ginagamtangan. Dala mo, bigyan basta mo sin oras. Oo. Kasi nung pala ining truck mo, Gani, lagko pa bla. kita mo ang pito nila do, gasulod pa din sa akong nga special com. Daw, ang ilang serbato, daw train. Gani, do, trend lang, nga tunog kita. Lulingod lang sa barko.
Regulo ka naman mag-abot din nga sa tugod ako. Gani man. Pero mo naman, galing ito dapat may galing ito budlam na nga katagap. Ipabantay mo na pulis na para na magbantay. Dapat may mga iba talaga ako, no? Ano da? Traffic enforcer mabantay talaga, no? Usually, dapat ang namon sa mga cases, mayroon yan sa cyber, LTO, HPG, na sinalagaw sa bulos, ang bitaw, Galing gabi naman mo. kagabi na bi-action, Eric. Daw perwisyo naman para sa nag-duty man blaw di. Ang galing iti ara naman tayo sa mga nagakarga tubo bla nga hindi na papatamaan. Di tapos luntawa man ang buli eh. Kada dapat guro nila obrahon, nga sila mismo masiguro nga kung ano man, pero may mga biyahe, masakit, ni Krono kung hindi. Nga sila mismo drive sa mga truck na ini. Ang balo sila mismo kung nagkakapangkarga dira. Nga hindi pa patami. Hindi pa patami karga kay kakawigit man no. Tapos kung may karga kay mga kamong dapat ay lang atali nga buli na diyan may tabon ginatali mo. Oh, may canvas cover. Oh. Tiyan mo nga sila man Japon mahalitan ang tag-iya katubo kay kanugon niyo sang tubone kung makaladagdag. No, tayo marubo pa ng porisaya ang driver pang mabasulan. Ang driver man di siya madali matansar, siguro mga kakarga, katapas, daya, may nakita, kung anong sitwasyon, makulod, maglabay, dislaw. Ang lain pa niya, kaya duwa gini kabalo, yung mga tracking, ni kung may mga kable, dari kung hindi, kaya nga, ang papadlaga nila, taga nila sa ginadrive nila, motor lang single, nga perting sarurot, Manila, kapag padalagan, action erect, no? Delikado, gijaglida. Amo na, dapat hinahinay lang gid sila. Aton, pwera pala yun, masibla pagkaagap lang, may bation na may napatay na daw. Amo pagid na, diyo bas na bantayan ta dito bas, tani way man ato ginapangayo, pero kayo. Kung mga hubog, gabi motor kala single ka dasidlaga mo sigurado kita balintong ka kita daw. Ay, dabi pa nga Sabado night kadaan. Oh. Damo kini nagaguro Okay lang okay na dyan mabalintong. Ang live may nagkasulong pa si mga tracking, bla? Kag malapakan ka. Tapos kagid, no? Kag hindi kina maligar nga wala tracking kay ti. Kung lang naton every minute, may gasinong balik, ila di nga mga truck. Gani. May nagagwa sulod ka mga truck, may aralin sa may norte, padulong sur, may aralin sa may south, kinabanan south gid eh. Nangani man? Mabulubinas ka na, basta hindi ka lang maksidente, nga wala pala nagasunod. Pika balo ka, hindi ka lang sirarek kaya hindi nila ma-deny, nga mo ni oras, bisan tracking, nga lagko, o matra sa lakyan na be. Ang pagpatalagan, so niya, above gid sa gina-expected, dapat nila ko gina-require silang speed. Sus. So pagpadalagan, kita mo katabok din sa may Mangga Metal, matsaga nila, do sila lang ang nagabiyahe sa dalanon. Kasi kinailang pagpadalagan. Okay. Dulo pa din nga daan sa Dagri Karoon, ano di, pero mayo na guro, ang ubraw nila dre, base may mga checkpoint man sila para tisbla. Kaya kung may checkpoint, usually before sa intersection point, ang chances in action na nag-slow down ang mga salakyan. Nagahinay sila balati, amo na guro nga masid ako manabulig kung may mga amo sila mga instances. Basta amo sinuras, last 10 na, hasta na nagkaroon magkagahon, damo-damo pa na di karoon ang mga malabay nga mga salakyan action. So hopefully, sa totaran nga magka-action, hinay lang gid sila, no? Kaya hindi gid pinagusto sa pagmanis sa salakyan, nila binas mga nagpinauli diri sa bahin magka-action sang Mangga Metal, padulong sa may area sang Alihis, Mansilingan, nga diri naglabay sa may Alihis Road, action Eric, no? May mataliton panyempo, galing kita mula na may mga poso, hindi kita sana gabing bulan may mga bituon kita makitaan sa kalangitan kanami sa panyempo naton karon ni gabi. Ano gini, swak gini para sa iba naman naton yung magkaksyon nga do may plano gid subong nga gabi nga kondihin sila magranda di kag dito sila magbanding-banding yes. Na mag-jamming dira do mo gini pinakaswak nga panyempo. Pero kung malabay ka sa Mangga Metal, iswak mo gid mga ulo kinali karo sala ka na kag balintong ka at disgust gid, no? Mas ka pamati pa sa atom lang ang mga biyahe pa kasi malabay ko sa may Bangga Kamital. Mangga Metal Alihis medyo hinahina lang mo anay da. Gani, no, kay ito nga dere, may masaludo, mas magasugata gid sinyo. Matamis nga yuhom sang tubo. Dali magnus may muguya. Matamis nga guya nga pag bagnus mo sa nagbasa ka tubo. Ang guwain na din action ere.
to install. Dugo mo ka pait, tamis nga tubo. Ay, grabe na. Kombinar. Masod patindi ka gid na kagid nung kakagid ang pinagusto pagpadalagan. Yes. Kay kadelikado gid no dra sa may ano, especially possible ay ma-discover naman na guro later or boss abe kasi mga area pagid lang nga may nagkaradagdag ka tuboda ay so kadelikado gid. Kung sabi ko na nila bla tubo man nga may plastic, sabi nila kita punta alam naman magbukid-bukid ang tubo. Buta na nila tubo man nga nagapatindog kag may plastic pa. Kaya dudugang pagiguro kung hindi nga matakitaan sa nga mga nagabiyahe sa dalanon kung anong itsura sinadra. So para wala ganing marka, why make up nga pula no sa itsura, along-along lagi sa pagbiyahe action Eric no. Yes. Sa total na makakson nga kung nagla kagid man naglabay sa metal, iban mi pakadto mo siyang area. Maglabay ka na bala sa may atubang sa Coca-Cola. Actually, sa may barangay Mansilingan. No? Dito ko man, ni Action JM. Mayroon daw ka matawag na mga disenyo. Mga kombinasyon sa mga Christmas decorations. Nagbutang din ang Coca-Cola Philippines. Okay. Ang nagalabay, dara kisa. Nagapundogin mo, kag magpa-picture, may bilin dahil sila. May vlog ko sila nga mga Christmas trees na Action Kami doon sila na doon nga recycled bala nga mga materials. Okay. Kaya ginimo nila nga do Mountain of Roses nga nagano bala do damo bala bulak. Galing kay ti ano guro man sa budget pero ang giring o kung ang kilid ang edges ng gid lamang ang gibutan nila sang suga pero kung makakuha ka gid sa maayong lugar o kung makapto ka sa nami gid bis nga pag picture dala makuha gid ano ang itsura silang nga mga bulak na artificial nga mga bulak agad pangutang nila Action sa tunga sa duha ka mga kasapatan no sa pang next to gani gipicture ako gapo lang ba ako mag-birthday ka butang mo no kaya ka daw nga ang balono meet me and my brothers me and my brothers happy birthday to us. No, yes. Na alam niya yung mga pwede sa picturean. Meron pag ito ka mga gagmay na line sizes ng mga Christmas trees. Tapos ang bilog ng ilang building, may ara na mga Christmas lights sa kada edges ng ilang building mismo. May nakabutang tako dako nga Merry Christmas. No? Tao sa ilang design again plastadra sa may area sa barangay Mansilingan, ibang digto nagapamulya. No, kay makita nila gutok-gutok diri sa 18th Lacson Street. Iban dikto nagadiretso sa may Coca-Cola. Iban naman diri sa may Barangay 31. Okay. Iban to kapon tamo to kadto sa may DC2 sa may Regent Per Home Subdivision. Barangay Alihis, no? Damo nagawantay kada gabi bla kun anong i-feature sa may Actionite patrol nga lugar. Kaya bako hindi man ka picture ko naga. Kay kabudlay man mag-feature ko naga kay hindi man makita ang Christmas lights. Gani. Kaya nga mo, brother namon, mapakita na naman sa inyo ang sitwasyon sa nga mga lugar nga inikon gabi Action no? Damo giniguro ga ayo nga magkakulokad to mandra, no? Makakasama mo na ang pinakalusitwasyon ang patok na rin na kami sa bahin Sandalan Araneta. Ang mga miyara, yung mga kalanaan, mga fast food chain, nga doon halos 24/7 sila. Butringon, sige-sige nila baligya dere. Pero importante no lang no? Halong ng kid. Tapos, kung may mga pulaw pa may mga salakyan pa man nga nagambiyong sa dalanon, may mga motorsiklo, mga pribado ng salakyan, 4-wheel vehicle, ang bigyan ng iban, may mga Christmas lights man gani, dahil sa bigyan, lechon, sunod lang adlaw kay lechon, na marato ni feature, kay matilaw ta lechon, dre. Kung may magatag lechon, pero kung may magatag lechon, why man Grabe. Pero kung may lechon, nga ma-feature sa drabe, kag makuha na ton sa statement na, ati pa man na, pero na pwede ka na lechon daw, tamo na lechon, no? Sa tupad sa vulcanizing shop, kido, kamabatag ang vulcanizing shop, at ititingan tabi, ang tabi, no? Kamusta man ang lechon sa buong brigya? Wag ito na. Pagkabas ka ni Mayo, ba't tinawa mo ito dano? Basta siguro kasi dyan na 1/4 lang imo kung gusto mo kidugangan, may tigang sulat dyan, patubilin mo na 1 kilo, ay. Kinapot, laigoro, no? Kakasala mo na, no? Ang pinakalusitwasyon sa palibot sa syudad, ang mga traffic lights, doalos na rin, patay na gidman, wala na masiga. Pero sa tunod na makakasyon na, may nagapin na ulit, tapos gyapon, halong gid sa pagpanakayon mga kakasyon. Ang detalye karon sa kasa, nga bypass operation sa kapulisan sa Police Station 7, nga dugin na kapagkadot, gisang ulo, silang Station Commander, Police Lieutenant Conrado Espino, mahal po na po, karon detalye sa kandak ng bypass operation, nga nagamba
basta nga doon naglingin ang iyaulo sa pagkasaya sa bypass operation mga kaakson. Sa tuturan nga mga kaakson, tandaan, subong ang panahon, isa sa malaton sa pagtugas sa malatian sa tunlawas, ang mapaguyan ko ng pagnubos ng aton immune function, ang mahigko nga kolon, kaya injury ko lang ang pagpagwas, ang higko sa tunlawas ang may dako nga papel sa paggawas ng aton immune function, ang dapat timon sipig lamang mga kaakson, pabaskugon kay pasanyogon, ang inyo naman immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sa FDA Philippines. Teka, nauto si... On Okay, nga yan. ang pagkatumar sa vitamin D sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita sa John Diaz sa live report dira sa Patrol 3 na para patuwid aksyon na ni Kirao. Halong sa mga motorista maglabay dira sa may bangka mital ha, sa lihis. Kaya may nagwasaag dira nga tubos tong adalan kadelikado sa mga motorista, especially sa mga nagamotor. Ringan ni Piper Parsley dapat multahan sila sang dako kay daw mga dalok-dalok magkarga tubo. Ring ni Piper Parsley stugid. Ring niya may gabantay sang nagligad ng LTO. Ginakilo ang mga truck pero good for 1 week lang. Why na dayon? Muwat klase pagbantay sa dalan dapat aladlaw gabi sila magbantay kay sila lang ginabantayan sa mga driver na nagagi na sila gabi. Action Eric. May tama si Piper Parsley. Kung si Giovanni Sophie Action Eric may gabi na ila biyahe para gabi na ila biyahe para wala dakop overloading. Tiustog si Giovanni Sophie. Hiling ni NG Zigumban na Sir Eric, may mga truck kay ginahimo nila parking area ang dulom nga dalan alin sa Bangga Rowens pakadto intersection Bata along Circumferential Road. Rowens sakop na daguro sang Talisay pasit na Talisay PNP wala pang sitao na mga truck lang nga nagaparking sa dalan. Delikado man kadulom pas laga parking. Hiling ni NJZ Gumbano ba sobra ng tracking niya. Kung si Giovanni Supi pa. Prime Arosda, may kabilang ha. Kay Alex sa Montesa. Monitor dira sa may Candaget Farm mo ha. Security Guard Gorzal, kag Security Guard Tamayo Romar. Kag si SIC Morales Darwin. Rin kay Romar Tamayo ang Panamyaw. Mga tracking nga nagakarga sang tubo, Sir Eric, pwede na makasulod, makalabay sa mga major road. Sa sulod sa syudad, pwede gini. Kasi may truck ban sila, kanina kung gabi, tiwala na sa may nagabantay. Jerry Asiro Jr. sa Barangay 35 ka monitor sa ato, no? Sila ni classmate Ana Minebong, aksidente sa Mabini, Boledulid. Amo to tracking sa tubo, amo man ang kabangdanan sa kamatayon, gusto na sa dulid to bla. Ay, oo. Good line, no? Nagabi nila kay Edwin Rowas sa Montreal, Canada.
Ani kay Giovanni Sophie ang panamyaw. Panamyaw ko lang pamilya humayaw kag panunsilyo sa medalya Panokoy. Alin kay manong Emil kag kay manang Nilida Lopez. Jose Heresol Lapinig na may gabi ha. Kag kay Harry Quiñones sa Hamelo. Nalamya ko lang nila ang Hamelo family sa Bago City. Alin kay Harry Quiñones Hamilo. Sa kay Apo lang. Nabidala kay Apo lang sa Handuman. Standby sa report na aksyon na Roger Gotib. Tepen Presquito standby. Aksyon pa si Bobby Lemore standby. A report na aksyon na John Diaz. Ginadulong sa inyo sa kalawas ng Mighty C. A report man ni aksyon na John Diaz. Ginadulong sa kalawas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabidala kay Hasmin Roldan Ravillo sa Barangay 20. Monitor sa aton si Hasmin Roldan Ravillo sa Barangay 20. Sila ni Nunoy Ong kag ni Janet Torba Villalos. Si Janet Torba Villalos kapawlok-ulok ito. Sila ni Glenn Alunan kag ni Bibi Dali kag Cristina Santander. Areng report live gikan sa Northern Negros. Nagadara sa area Manapla, Cadiz, Sagay, kag Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa aksyon Roger Gotem sa report Jer. May gabi, please screen. Yes, action na rin. May gabi sa mga aksyon. Sa mga balita nato ng action na rin resident sa Cadiz ba may nagdugang nga 5 tanan ka mga nagpositibo sa COVID-19 naman na. Cadiz na? Sa President ng Cadiz. Kaya man actually sunod pa sa kay Dr. Maria Victoria Bañez kay slip ko daw nagnubo-nubo na nagligad. Pero kay nasa interview siya wala pa niya ang result ng 5 gina-expectar yan na niraan nga ti magasaka o kung magagwagin ang mga resulta nga posible na yara gidya nga magpositive tungod sa ila sini nga madamo nga gid pang swab test action direct tungod man sa nga madamo nga mga nag-alabot nga mga LSI dire sa may syudad sa Cadiz. So ang 5 nga ini isa ka 15 anyos nga taga Barangay Tinapaan ka close contact kang patient number 423 at 56 anyos nga taga Barangay Tinapaan sa gihapon ka close contact sa gihapon sa 423 ang isa pa ginawa 19 anyos nga lalaki taga Barangay Son 4 close contact man sang 446 nga pasyente
Amo man ang 26 anyos ka sa Barangay Zone 4 cross contact man sa Gapos ang 446 na pasyente kaga 27 anyos sa Barangay Luna nga close contact man siya sa patient 410. Butilingon nga ini mga close contact kaga hindi pa gini siya sila nga mo pa ang sa sila nga mga LSI nga gin pang swab test pero kay doktora mga 77 tanan ka mga gipang swab test nila kahapon nga adlaw action direct sa pagbayad ni Doktora Maria Victoria Ibanez ang City Health Officer sa siyudad sang Cadiz. Kami lang, hindi man digambay nga pala. Okay, kay expect kami sa nag-swab nila nga mag-wasa sa 27, kabila na yung swab naman sa first day. May mga close contact mo. So, ginapapit na naman ng sulta. Hopefully, although mayara pa sa Pilipinas, dapat na magpakitip kasi tabok mo. Pero kabay pa nga dosay lang. Kamusta ang LSI na sa bunggaw na mo ginagapot? Hindi naman makontrol kay kami ng mga taga-Iloilo kaya wala ka-coordinate sa amon. Plus yung mga fishing company ko lang nakapis sa Zamboanga nga bunti lang na gano'n nga tapos sama yung ilang fishing season mapululihan na hit. So taman kada mo nga wala niya actually na coordinate ahead of time. So nag-ano kami sa mga taga-Iloilo niya so sabi na, 150 kabilog mo tayo. Bangyo kami na naman makomodate diyan mo kaya hindi na naman nakadako ang aton nga facility. Pag besides that, may araw na pa yung dana lista nga manupuloy na halin sa Manila, halin sa Cebu. So kung datok pa lang ng gulpi ang influx nitang mga fishers, money nga ako sa Mindanao, hindi bigla kayo buwang aton dito sa ating facility. So ang ambar ko na ng strategiya, kaya kung na bakit na pwede nga butangan sa mga tao mo, pwede naman yung alam naman na may quarantine, i-swab. Kung may result, i-check ang balay kung pwede sila mga continue home quarantine. Kaya muna pa gano'n naman. Pero sa subong, mga muna kadako, hindi kami nakakomodate. Kalo, isang iban, na nakapareserve na agad mga October, November. So para ito na rin kinapatigayot sa long flighting na magaling hindi mga nagbalik ng mga fishermen matigayot sa gyapon na akomodar man sa paghingyo sa mga tagiya ng mga fishing operators na kasi may mga ara sila nga isa ka lugar na pwede matipunan sila mga tao just days man na quarantine period kagay swab ini sila kag kung may aragin man halimbawa may mag-positive ma-isolate pa na sila kag kung saligan lang among diri nga isolation center sa St. Andrew sa ginapayag ni Doktora Ibanez nga ang ilang ipaparar only 230 ka mga makakomodar sa LSI kag ROF pero subong wala pa gani nag-tunga-tunga sa pickages nila sininga limit abaw ati matamat nagkakapuno actionerek ang among nga isolation center. Sa karon, 53 na nga mo sining active na mga kaso sa 5 sa 48 kag 452 wala pinapit 500 na ang mga confirmed cases sumalisan to nga bulan sa Enero hasta karon sa sining COVID-19. Sa dugag naton nga balita sa mga police reports naman actionary kato si Madulo Omar si Matinion isa ka sakayan dire nga gin pa-record nga ini ang gin wasak sa isa man ka persona alas 11:15 na sang aga kay na gin pa-record ini ni Emma Gonzaga Eliot 46 años sigilan kag residente sa St. Andrew sa St. Andrew Housing sa Ciudad Cantante, sunod sa iya sila nga pagpayag nga ang iya sila nga sakayan na diskubrihan nila ining duwan lang ka mga pump boat nga naka-angkor kinakadak diri sa may bahin sa nga barangay Daga ang may mga gamit kinila binigin ang makina na daw pagkalampusan na pero sa payag sa tagreklamo nga kilala nila ang naghimo sila nga gina-mention man sa sining blatter nga si Rowen Pabalan legal ang edad kag residente man sa Puro Kaisdaan sa Barangay Daga
nakangkon sa wala ma-estimate nga damage ang amo nga mga sakayan sa tanyara sa sini nga higad sa nga paybayon diri sa may Purokay daan sa may barangay Daga. Way mapayag kung ano ginang motibo, pero suro sa District Officer Duty nga si Police Staff Master Sergeant Albert Alba nga gin-refer sa barangay ang inyong kaso action ereka. Nagpa-record ba ng isa ka security guard sa smart communication nga ang ila sini nga koaksal o kung ang ila nga ang gin kawat mga lang takna sinigid lamang hapon alas 5:20 takna ini ang security guard kilala kay Jefferson Hamili 27 anyos sa edad kag residente ini sa Concepcion, Barangay Concepcion sa siyudad sa Talisay. Pero sa iya sini nga pagbayan nga ang iya sini man nga mga kaptanan nag-upod sa iya nag-robing kag nakita dire sa bahin sang may crossing kadis sa sakop sa Barangay Daga. Nga ang ila sini nga kable na diskubrihan nila nga gin-utod kag nakulangan ini sa halos mga 10 metros ang kalabaon na. Sa ini ginkuha, ginapatayan nga ginkawat kang wala may baluan na nga persona. Ginparecord na lamang ni security guard person Hamili ang ini nga kaso sa bahin sang Cadiz City PNP. So far matultaway man yung mga area sa aton sila nga pag tutok man sa mga balita no sa Sirat ng Sagay may confirm pa kita kay may report na bato sila kita mga gabi nga may ara nga kaso nga rape ang ginafalo up sa nga kapulisan pero daw gin responderan to man sa Amerika. Lawas na wala man sa mga dalag kogig nga mga paghitabo sa Acondria sa area of responsibility. So parte mo na mo dalo taga report sa miyo tala sa gabon kapag Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz nga pamatigid sa aton na. Subong man gali sa kay Fiscal Benjamin Maido kag kay Ma'am Linian Maido kay pamatigid na. Kag sa kay Police Captain Joseph Catonina sa Banwa Cebu Magaluna kag si Police Major Romeo Vargas dira man sa may Sirad sang Himamaylan. Kag of course, amigo, tadiya. Si Police Major Albert C. sa siyudad sang Sagay. Kaya kung manigali nga hipi, okay ka pumati. Mani, Police Lieutenant Colonel Robert Mansito Action Ereka. Kapamatis, ha? Kapamati, malukati ang ginabagdayan, ginamang kanagabi ang Action Light Patrol. Okay. Kagari sa Norte, ang ginabatayan ang pinakasikat niya correspondent ng Action Light Patrol. Kagasun radyo, tamo si Action Roger Gutib. Ayo di Purma. Lukulas daya, wow. At sa rin, matamay magay na. Ang matamay, kang amang tamay na patay. Ate ako nga. Patay huya. Si Ma'am Mercy Flores kailangan ka pamati sa Hong Kong. Okay. Good. Ma'am, ang say mo Kag, subumad siya kay friend Judy Dilmo, bla? Okay, nga pamati. Napakay siya na ni Police Colonel Calixton Pugat kag ni Sir Picasus. Okay. Si Ma'am Judy Delmo. Tama rin ang mga report, balita kag information. Sa balita ng aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Action. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Aksyon Roger Gutib Live Report.
Ang balita na aksyon na Roger Gutib Giradorong sa inyo sa Karon sa Santon Plus Coffee Mix. May gabi din na sa kay Nonoy Haranilla. Nonoy Haranilla sa Magalion kuno bag-o na operahan. Ginatamyaw lang ni Ginida Ordonez. Sa kay Toto Conrad Abarahon Fulgencio, isa sa mga pisa namon nga barangay Tanos sa Panokoy ka monitor gito. Rose Ferrer, may gabi. Sa kay Cory Bida dira sa Kuwait. Kag sa kay Migo ko Lerald Alperes. Sa kay Sir Alperes da, mayong gabi dira kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Siring niya pre, good evening si mo. Uy, go mo ni si Alperes. Check attendance lang si mo. Salamat gid sir, salamat gid. Nga imo dira nga pag paurok-urok. Mati sa aksyon night patrol. Gina Ribal Pilayo, may gabigid. Kay Gina Ribal Pilayo, sa kay Henry Viray. Dinatamya ko lang dira kay Bradco Tutay Tots Milyebo, kag sa pamilyas ni Mrs. niya. Magsukang family, stay safe utod ko. Alin kay classmate Ana Milyebo. Ayos! Alin sa report na aksyon na Roger Gutib, may balos mo nga report. Si aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. May gabi kay Lily King. Nagamonitor sa aton si Lily King. Aksyon Stephen Presquito sa report. Tapos kami. Yes, Action Eric, sa atong update sa COVID-19 diri sa Ciudad San Carlos, karon nga adlaw alas 5 sa hapon, sa diin may ara na total confirmed cases nga kagahapon 414, apang karon nag-abot ni sa 419. So 419 kag ang new confirmed cases naton sa karon nga adlaw 5. So may ara kita total mortality rate diri sa Ciudad San Carlos 27 na. So, ang naka-recover, ining total recovery, 337, kag may bago naman niya naka-recover ang 3. So, ang na-total naman sa aton swab RT-PCR, nakaabot ini sa 4,482 na sa karon. Kag ang new swab sa aton City Swabbing Center, may ara 7. Kag isa sa San Carlos Doctors Hospital. Sa ato naman isolation, may ara kita confirmed cases diri sa siyudad sa San Carlos ka 55, 5 ang sa San Carlos City Hospital, sa San Carlos Doctors isa, sa Regional Evacuation Center 29, sa City Main may 14, kag sa City QF Extension may ara 4. So ang hospital sa Gua sa San Carlos wala man, no, kag may ara nga duwa pa for pick up para sa facility. Sa quarantine, ang nagka-quarantine sa karon nga mga LSI, nag-abot ni Action Eric sa 109, ang APOR 2, ang ROF 19, ang mga close contacts sa karon nag-abot ni sa 167. So ang mani karon Action na Eric, ang latest update sa aton na COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos nga kung sabihin na may mga nagdugang, no, kag halos
puno gid karon Action Eric. So mismo si Mayor Rene Gostillo nga under naka home quarantine pa sa gihapon sa karon o kaupod man sa iya pamilya kag ang iya asawa among ara na sa aton quarantine facility. So may ara pagid iban nga wala pa sa gihapon matapos no ang iban nga mga primary contacts ang sini mga nagpositive. May ara naman nga gin swab test naman na Action Eric. So ina ato naman i-update kon na ano ba lang magwa sang among nga resulta kung magpositibo ini or hindi, no? So amoy na ang mga dugang karon nga mga update ni mga detalye naton sa siningad adlaw diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report daling diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Stephen Presquito live report gikan dira sa masyudad sang San Carlos. Mga gabi dira kay Toto Kerwin Hamindanga. Toto Kerwin Hamindang, mga gabi dira sa imo. Kamusta Toto George kag si Mabel da? Si MG Ilegan Nohas and family dira sa Valladolid ga monitor gid sa ato no. Si Cherel Villaflor may kabigid. Bao kadulumba mayong gabi Action Eric danlog pa na sa Lamo ano man siling ni Gina Ribal Pilayo. Erwin Natura, may gabi dira watching Bangga Tamaho, San Juan Pontevedra. Nami isang Bangga mo ngalan, no? Bangga Tamaho, Barangay San Juan Pontevedra, Erwin Natura. Fuerte, Sa barangay Tumanan, si Noemi Dilobio Di Pedro. OTTG Taxi Christine Taxi Ederica Fort ka monitor gid sa aton. Namat kito to Eda. Sa Commonwealth Quezon City ara si Nonoy Elmer Iliano ka Lantawa. Sa Pontevedra Barangay San Isidro si Amelia Chiano Araman. Alisay City si Dondi Blanca. Paurok-urok ito Apo lang dira sa may Handumanan. Si Nerissa Ruiz Ilare sign on to sign off ang sininga monitoring sa aton sininga palatuntunan. Bao salamat. Salamat rin siya sininga pagpaurok-urok da ha. Nonoy Bilya may gabi dira. Nonoy Villapuerte London. Ayon kay Nonoy Villa. Man si sa Quezon City, Metro Manila si Eric Rojo Asyado. Si Rick. Sa mga taga-barangay Pandanon, si Los Morsia, kuno mayong gabi lang dira kag mayo nga pagpaurok-urok. Salamat gid kay Chida. Sa kay Lily King. Sa kay Hasmin Roldan Ravillo. Pakigreet Sir Eric utol ko Andre. Birthday niya subong salamat gid. Amin kay Hasmin Roldan Ravillo. Lagi tada. Kay Binong si Tinta. Greet ko lang Rogelio Barcasi. Ga paurok-urokin sa Action Night Patrol. Oh. Ay, party. Night Patrol ginang pamatian nila. Salamat kita. Ano yung Mayo? Always nga nagapaurok-urok. Sa kay Tokayo Eric Moico, may gabi dira, no? Tokayo Eric Moico. Nagapaurok-urok gid. Alan Villanueva, may gabi. Ano sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon na
Percival Bilamor sa report. Pers, good evening. Mayong gabi aksyon na Eric subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na night patrol. Follow up lang sang aton nga gin-report kaina sang ugto kay may interview kita sa isa ka driver sang amo nga salakyan nga sa diin ang single nga motor nga ginamoniyo ini sang biktima nga si Ramil Villanueva, amo ang back rider kag pumuluyo sa barangay Hagimit, La Carlota City, kag ang driver sini sang motor nga single si George Valencia Aksyon na Eric, pumuluyo man sang barangay na pulis Bago City, no? Kag natabo ini alas 7 kagabi, kag madasig ini nga dalagan, no? Halin dira sa east to west na direksyon, kag ang tracking halin naman sa north to south direksyon nga mapadulong kung tani sa may sentral La Carlota nga magpagaling sang tubo. Ang tracking nga ginamaniyo naman ini ni Nestor Tumala Jr. Ihara, 33 anyos, kag pumuluyo man sang Purok Humayan, Barangay Mailom, Bago City, Negros Occidental. So madasig ang dalagan suno sa driver, madasig iya dalagan sang single nga motor, kag nakibot iya siya nga gulpi lang nagtakilid ang iya nga salakyan, igo iya nga na diparahan aksyon na Eric nga nalapakan ang natungan sang among single nga motor. Nabuka ganito, nakita nato nabuka gid ang makina sang motor nga nalapakan gid sang 4 ka gulma sa nauli nga salakyan nga may karga mismo nga tubo nga magpadulong sa Central La Carlota. So nagtabog ini ang 2 ka biktima, no, nga nagasakay sa single nga motor kag may igo sa ulo aksyon Eric. So ini ang interview sang aksyon na Radyo Bacolod sa driver sang amo nga tracking. Pamatian naton ang tingog ni Nestor Tumala. Pero ko sir, paglabay ko, mag-distansya na guro, amo ko to sa may steel force. Ito, di tasig na talaga, naglabang ko na ako. Kaya ko yung may nagdama, kung paglihin ko, nag-amo na akong truck, motor na galit. Sila na-address sa may kilid. Ay mo tinudulog lang ko na yun. Alin sa Mao. Sa Mao ka na Oo, sila. Alin sa, pagbuto-dulog, alin sa may patio. Hindi na napanggan ko nila. Pag trino, hindi nila ko kaya tapos sila sa pangguma. Alin na restriction ka muna? Oo, nakakampas. Tapos sa may tatlo na ko na sa may meeting sa may Pepsi. Sa may discross. Oo, discross. Sila nag-discross. So sa paglakipas mo, wala ka nakadipara nga may nagpapadulong singgol? Wala pa, kay layo pa man. Ikukunan nakita ka sa may sanan mo na sa may motor bus. Siguro na ano ay motor bus nga drum lang ang sanag. Iktada nila buladagit. Pag prino nila, dakan mo rin nila, hindi mo buguros sinta. Yung nagpainti lang latlagan, pungan ka nila. Hindi bilang lang painti. Kung layo ko nila. So sa po itong kada, sir, nakibutik ka nga. Oo, kinaglugapo ko nagsilay akong truck mo. Di kulbaan makabahan din na yung motor mo respi ako. Di pagbaliktit ko na. Pag amo na sa truck, ang prino lang ko, ipupugta mo, at sila na nga duwan. Ang natong nalalapakan ko. So sa nakita ko, wala man sila nalapakan sa daw ay kaya rin mga sila sa may kay pag naog ko to na nagdiktam na ako na naogin mo kasi nagdikta ko sa tayo lang ang kaya kung nagpunggol na sa akong tabog sila kasi sila ginagawa punggol sa sapag pero hinay na ilaslagan kitumba na sa lagro tapos ako man lagan na hinay lang kay seksyon na mo mo nang tubig na bali ito po sobrang armis may barangay na ilo dako na pantawa bali ito sa kasawa tapos dyan na may kabiyahe. So amo ato ang tingog ni Nestor Tumala, driver sang amo nga tracking nga nabunggo ang single nga motor sumuot gid sa idalom sang tracking sang ang motor kag nalapakan sang guma sang tracking ang motor. So karon ang 2 ka biktima nagapawayway sa Bacolod City Hospital nagapabulong sang ila nga naangkon nga injury sa ila kalawasan.
So mo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa syudad sang La Carlota sa compound mismo sang police station. Report live Aksyon Persignal Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Percival Villamor. Sa ibo sa niyong report, may kabidira sa kay Valencia Kenneth, sa kay Police Lieutenant Tapang. Sir, may kabidira sa imo. Kay Police Lieutenant Tapang, Binky Saturn Mainit, Jane Louise Harder. Mananda nga pamati kay Fred Pantuha. Para siya kapaurok-urok ito. Si si Ninya Medes. Kami ako lang si Papa ko Melvin Medes. Always kapamati sa Action Radio. Sa kabangkalan si Telin kay Ninya Medes. Sa kay Marilo Villar Tanaman. Mayong gabi gidira kag mayo lang pag pa-urok-urok pamati. Sa Action Night Patrol program, no? Sa kay Jomar Delfin, Teresa Floreno, nagapamatigid to Vic Bin Danilio Sr., Yoli Diaz, Marilo Villar Tanaman, aragid siya, no? Alan Villanueva, aragid sila, no? When we come back, pabalik sa Action Night Patrol, balik ka report sa ato sa Patrol 3 na Bara Patrol, Direction John Diaz, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang ini nga bahin ang ginadulong sa inyo sang pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag bala
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, panasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Kinatambda natin ang magsasyo sa damo ng mga lain-lain na klase sa kalibre armas. Ari ang mga na-recover diri. Damo-damo ini. Una sa Aksyon Public Service. Nagpasalamat kami sa Action Radio Bacolod nga nasilian ang amon school ang Rosario Elementary School family sa ang pag-abot diri sa Action Radio sa amon nga lugar. Una sa Aksyon Komunitaryo. Ang importante nga dapat may baluan sa publiko ano bala ang mga plano ang basiwa kanakit documents and even transactions inside the water district. Ang bahalon kag informasyon. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabangan balikata si Aksyon John Diaz, isa nga file report sa Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio!
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action dyan, please come back. Tatlo ang nadakpan apang nakapalagyo ang subject sa ginpatigan nga bypass operation sa mga kapulisan. So police station number 7, sinigid lamang hapon, dala mismo sa area sa Block 1, Lot 41, Granville 1 Subdivision, Barangay Mansilingan, Syudad ng Bacolod. Ang nakapalagyo ang maniging kay Joseph Gonzales alias Banong, ligalang edad taga-residente sa Sitio Luyang, Barangay Gilungan, Banwas ng Kawayan, apang kalong temporaryo nga nagapuyo sa mga mismo nga lugar. So si Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge sa police station number 7 na may sangging kasanila ang pagbakala abisa illegal nga droga sinindi kay Gonzales Action na Eric nakamutik ini nga gali pulis ang nakatransaksyon sa rason kung nagiloy man nga nagpalagyo sa mga otoridad. Ang nadakpa naman dito sa era mismo nga nakitaan nga nagakapyot abis ang mga drug paraphernalia kada pila ka mga ginasuspetsuhan Cebu amo Sanday June Mena 41 anyos ang Block 1 Lot 41 Granville 1 Barangay Mansilingan Syudad ng Bacolod. Al Capone Infante 26 anyos ang puro kaingin Barangay Singkang Airport. Kag si Mark Billones 39 ang edad sa purok 2 Barangay 1 sa Bano naman sa Hinubaan. Na-recover din kayo sa bypass operation ang apatanan ka mga sasay sa ginasuspetsuhan Cebu na ginabulubanta nagabugat ng 14 gramos kaya may estimated market value nga 95,200 pesos aksyonerik. Na-recover man ang mark to money kay 500 pesos kag ang proceeds sa ginabulubanta nagadangat sa 1,200 pesos aksyonerik. May mga drug paraphernalias man nga na-recover gikan sa posisyon kag control sa mga nagkaladakpan sa gingkasa ang bypass operation. Inisila karon 3 preso sa custodial facilities ang police station number 7 apagin patag din Espino nga bisan ining si Gonzales nga nakapalagyo ang pasakaan sa gihapon man sa nagakaigo nga kaso. Balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan, Theriabet, ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Ang kabidira sa kay Watski, kay Trujillo, sa kay Noni Manggubat, kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari sa labasyon nila sa La Carlota City. Sa kay Ida Bravo Dihiro Fulgencio, dira sa may Sigasco, nagamonitor man sa ato sa nga partuturan. Salamat gid sa iyo dira ka pamamati kay Ida Bravo Dihiro Fulgencio sa Sigasco. Pagi sila ng Action Night Patrol Program sa Sabado edisyon magkatakopin ni Temporaryo. Balik naman ini sa Lunes, same time, same station. Ato sila mapatrol ang unit reporters in action na nagpangalakad karon gabi sa kay Action Roger Gutibs, Tepe Presquito, Percival Binamor, John Diaz. Nanikiraw atong piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Henry Spolgar Backup Security Guard Turok Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, Variety Expert Action JM by Kid. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad Sang Magos, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action na Magwanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yung lagat ang Korban Action at Patrol Program Lunes, Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbaro, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes pagtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.